I'm Lars Seeberg. I'm representing the coordinator of the whole project, which is Odense Theatre, and I actually took the initiative to start this partnership amongst the European institutions. I think this is a very important project. Theatron is named Theatron because this is what it has to do with the original meaning in Greek. Theatron means the place from where you see. So it's not the stage, it's actually taking the point of view of the audience. And this is exactly what we are heading for. We want to secure the performing arts a future audience, and hopefully a more diverse and loyal and curious and demanding audience for all our institutions. My name is Michael Manstotter. I am from Odense in Denmark. Theatron, eller Theatron som vi vil sige på dansk, er støttet af EU og er et projekt, som skal sikre, at teater også fremover har en vigtig rolle at spille i samfundet. Vi glæder os meget til at lære en masse af hinanden, og vi glæder os til at lære en masse nye spændende mennesker at kende, og håber, at det til sidst vil være til gavn for vores publikum. I'm Fiona Ross, Co-Director of Creative Learning at Sadler's Wells Theatre in London. Sadler's Wells is delighted to be part of the Theatron project. We're working with 11 other partners from across Europe as part of this European Commission project. It's giving us an opportunity to work with partners, to engage with our own communities, and to try and ensure that theatre remains at the heart of what we do as a nation and internationally. My name is Linus Tunström, and I am the CEO and artistic leader of Uppsala City Theatre, Uppsala Stadsteater, which is the 5th theatre in size of Sweden. We have 4 stages. We produce about 10 to 12 original works every year for an audience of 65,000 people in the city of Uppsala. And now in Swedish I will tell a bit about the Theatron network. Theatron arbetar för att försäkra sig om att teatern ska finnas kvar i hjärtat av det europeiska samfundet. Och det är ett internationellt samarbete som är stöttat av Europeiska kommissionen. Det är 11 deltagare från över hela Europa som tillsammans kommer att arbeta för att både lära sig nya sätt att interagera med sina lokalsamfund och för att sprida kunskap om teatern och att utveckla teatersamarbetet överhuvudtaget europeiskt. Och det är väldigt roligt att få vara med och starta upp idag. My name is Miriam Scholl. I'm working on the State Theatre of Dresden. Theatron möchte dazu beitragen, dass Theater im Herz Europas vielleicht einfach mehr noch in Europa verankert wird als bisher. Was wir hier haben, ist eine internationale Zusammenarbeit von 11 Theatern und wir hoffen, dass wir mit diesen 11 Theatern gemeinsam was voranbringen und eine neue europäische Theaterlandschaft finden, uns da ergänzen und beflügeln und spannende Momente zusammenfinden. My name is Morten Kirkskov and I'm the artistic manager of Aalborg Theatre in the north of Denmark. Theatron er et europæisk samarbejdsprojekt, som handler om at få teateret til at bevare og udvikle sin position som hjertet i den europæiske kultur. Vi er mange forskellige lande, der er gået sammen, mange forskellige institutioner, der er gået sammen og har fået støtte af EU-kommissionen til det her store projekt, som grundlæggende går ud på at gøre nogle flere mennesker opmærksomme på, hvor fantastisk det er at gå i teater. My name is Dieter Jenicke. I'm Artistic Director of the European Center for the Arts Hellerau in Dresden. Theatron ist ein internationales europäisches Netzwerk, mit dem wir sicherstellen wollen, dass auch in Zukunft Theater im Herzen Europas lebendig bleibt. Dafür haben sich 11 Häuser und Festivals aus ganz Europa zusammengefunden in einem Netzwerk, das in den nächsten 5 Jahren
an der Weiterentwicklung unseres Publikums für Theater arbeiten wird. Okay, hi, my name is Katarina Dudakova and I work for the Archa Theatre in Prague in Czech Republic. Teatron je medzinárodný projekt európskej spolupráce podporený Európskou komisiou, v ktorom ide o to, aby divadlo ostalo v srdci európskej spoločnosti a bolo naďalej tak dôležité, ako my veríme, že by malo byť. A spolu s našimi ďalšími 11 partnermi sa budeme snažiť teraz počas 5 rokov o to, aby sme vytvorili s našimi divákmi, s našimi komunitami nový zaujímavý obsah pre naše divadlá a naše obecenstva. Hello, my name is Christian Have from the Danish communication company Have Communication. I'm looking very much forward to this Teatron project, which are supported and funded by the EU Commission. I think it's a crucial project right now because the challenges for the performing arts around Europe are of course huge. The funding, how to reach new audiences, audience development, communication, new social media. I mean, a lot of challenges which I think are creative challenges, and I believe a creative challenge is so nice for creative cultural institutions. So I think this project with 11 participants around Europe could be a best practice project how we should communicate and reach new audience in the future for the performing arts in Europe. I'm Achim Müller, I'm from Berlin, the Freie Universität, and Teatron will dafür sorgen, dass Theater in den Herzen der europäischen Gesellschaften bleibt. Teatron ist eine Kooperation, die von der Europäischen Union unterstützt wird, und zusammen mit 11 anderen Partnern wollen wir Theater und Stücke entwickeln, die neuen Publika neue und aufregende Inhalte bieten und Möglichkeiten, Theater zu erleben. Hi, my name is Stefan Larsson and I am the Artistic Director of Aarhus Theatre in Denmark, on Jylland. Och jag vill säga att Teatron är en väldigt viktig liten organisation som ska slåss för teaterns position i det moderna samhället. Och med EUs stöd och de här andra 10 deltagarna i den här gruppen Teatron ska vi göra allt för att behålla den positionen som teatern ska vara en av de helt avgörande konstformerna. Tack. Hi, I'm Dan Bates, Chief Executive of Sheffield Theatres, Sheffield in England, in the UK. We're here today to celebrate Teatron, and we want to ensure that the theatre remains at the heart of European society. It's been a really exciting day today working with the 11 other kind of partners of Teatron, and just hearing about the ideas and all our aspirations we have for the future. It's a great international collaboration supported by the European Commission, and we're really excited to work over the next 5 years on developing our audiences for our work. So I'm Anaïs, I'm from France, from the Théâtre de Gennevilliers. Je suis ici pour donc le Teatron, qui veut s'assurer que le théâtre reste au centre de la société européenne. Nous voulons tous ensemble, dans ce programme soutenu par la Commission européenne et les 11 autres participants, partager nos connaissances, nos activités, nos expériences et créer du contenu, créer de la pensée, créer de la beauté avec les communautés qui sont autour de nous, faire en sorte qu'elles se retrouvent chez nous dans nos lieux de vie et d'art et d'expérience. I am Fabrizio Grifasi and I am the director of the Fondazione Roma Europa, that is a cultural organization based in Rome. Teatron è un progetto sostenuto dalla Unione Europea. La Fondazione Roma Europa, assieme agli 11 partner, vuole lavorare in una logica di network per sviluppare dei progetti legati all'audience development, alle attività teatrali, nella convinzione che l'orizzonte europeo è l'orizzonte che ci permetterà di affrontare anche le difficoltà di questi anni.